Ullumikkut ulloq tassaavoq adventip sapaataasa sisamaat. Adventip sapaataasa sisamaani pulaartoraarput Nuummiu Ulla Sivertsen. Isiginnaarluarisi. Ullamik ateqarpunga, Atsaajaamik taaneqartarpunga massakkut. 44-nik ukioqarpunga, ueqarpunga, marlunnik meeraqarpugut, niviarsiaraq nukappiararlu. Aaqalu Akkalulu. Ja. Sisimiuniinnikuuvunga, massakkut Nuummi najugaqarpugut, sumi tamaaniinnikuuvunga, aamma Maniitsumiinnikuuvugut, Ilulissaniinnikuuvugut, Aasianni ilinniarnikuuvunga. Taamaammat aperineqaraangama Ulla sumiuuit, oqaannartarpunga kalaaleq. Taava Danmarkimi inunngorlunga, taava oqaannartarpunga kalaaleq. Ja. Ulla, adventip tungaanut eqqaamasat siulliit meeraaninni suuppat? Meeraaninni eqqaamasat pikerujoortut angajoqqaakka. Pikillaqqissorujussuugamik taavalu makku ileqqutoqqat ingerlanneri eqqaamasat nuannersut aanaakkunni illoqariippassuulluta, akkaakkunni Tuppiakkut Piiakkut aanaakkut illoqariippassuit. Eqqaamasat nuannersorujorujussuupput pikineq. Sivisoorujussuartut misinnarsinnaavoq ila pikilereertaratta kisianni aamma nuannisartarnermik soorlu piffissaq ingerlapallattarluni. Soorlu sivikitsuararsuaq kisianni aamma soorlu sivisooq tassami. Eqqaamasat nuannersorparpassuupput. Adventip immaqa adventip sapaataasa siulliata tungaanut taanna immaqa misigissutsit siulliit suut qaffakaatissinnaavigit? Immaqa orpiup ikinnissaa aanaakkunni saakkutortarpugut. Orpiup ikinnissaa illoqariippassuulluta pikialaarneq kuuapratserluni kamiit nutaat kameqarneq. Tamakku eqqaamasat nuannersorpassuit. Kissalaaq, ilaqutariilluni ataatsimoorneq, meerarpassuit, unnukkut innakaagaangatta aanaakkunni tukkugutta, unnukkut innakaagutta, inersimasortagut inimi aliortualersaattut imaluunniit arlaannik, taava uani paarsaarluta tusarnaarisorlu. Taanna ataatsimoorneq, eqqaamasat nuannersoq. Orpiliap ikinnera, tassa qanoq eqqaamavigit aamma? Orpiliap ikinnerani, qanormaa, imaat ataatatta imaattuani, qanormaa, kakalluni, amaasiaq qanormaa, kakatsilluni, imaat nissiaqqat tunasaqarluni, 10, 9, 8, kisitseqataalluni ikinnera. Arfininngornikkut Nuutoqqami imaattoq qanormaa Akkaap taanna aallartinnikuusaa massakkut tassaniikkunnaarnikuuvoq. Arfininngornikkut taanna ikittarnikuuvoq orpik, qanormaa orpik mikineq, kamik, kamitoqaq, tunisisarnikuuvoq orpimmi tassunga. Taanna arfininngornikkut ikitseriarlugu soorluluunniit uagutsinnut taanna pingaarnerulaarnikoq taamanikkut orpik mikineq ikikkaangat. Taava sapaatikkut orpik angineq Bloch P. Toqqap, massakkut Inussuup toqqavianiittoq taanna. Arfininngornikkut taanna qilanaarinerusarnikuuara immaqa Akkaap aallarnernik. Akkaajuvoq eqqaamanerlunngikkukku Akkaap aallartippaa taanna. Naluara ukioq suna. Kisianni taanna ilaqutariittut taanna pingaartinnerulaarpasinnikuugunarparput. Taava Nuup imaat orpiaq taanna angineq Nuummiut tamatta. Aa, tassami. Ja. Ilaqutariinni taanna ataatsimoorneq oqaluttuarinerusinnaavit soorlu susarpisi, inanerit ikimasarpat assigisaallu? Aanaakkunni iseraanni kaffisunnialaaq, kalaallit kaagisunni unnugumut igaassa ikereersimallugit siarujoortut, naneruutit ikumasut, una adventip ulloriaani taasarunarpaa orangsia, taanna toqatoqaq ikumasoq. Taanna tarrajulaarluni kisiat qaamanera kissalaartoq, nipaalluni aallartinneq, qaammariartuaaq, nippakkiartuaaq. qiortaanerit, nerikujunnerit, pikinerit tamakku, taavalu soorlu aanaap taanna kamimmut utikaajaartinera Blok 1-iminngaanniit kamimmut. Ullaiffeersinialaarit, Ulla Saftinunguppoq, imaluunniit soorlu taamatut. Niviarsiaqqat, angutinnguartuugami, taanna niviarsiaranerusoq immaqa pisiniartarput. Ulla, 80-ikkunni peroriartorputit. Ammartakkat qanoq eqqaamavigit? Ammartakkat nalinginnaasut sukkulaartallit. Taakkua ammartagarisarpagut, taava sapaassuarmi adventssapaataanili uku poortugatnattarnikuuvugut anaanaminngaanniit. Imaat eqqaamavallaanngilara, uku 24, 1-iminngaanniit 24-mut ammartakkanik, puujartakkanik misiliilaarnikuugunarpoq, kisianni tassa ammartagaanerupput nalinginnaasut. Taavalu sapaatini poortukkat. Sapaat qilanaarnarsuartarnikuuvoq. Sunnakujuttarnikuuisi? Pinnguaanerusut, imaluunniit nukagallu tujulussuit assigii anaannuersagai. Pinngussat, immaqaluunniit pilerigisagut makkua annikinnerulaat, juullip tungaanut kissaatiginikuusagut, akisorujussuanngitsut, immaqa taava sapaatini tunniuttarnikuuaat. Decembarip meeraaninni qanoq eqqaamavigit? Decembari kialaartoq, ilaqutariilluni ataatsimoorneq. Aanaakkut, ilaa qujamasuttaqaanga utoqqartaqarnikuugatta, taanna uani pingaartorujussuuvoq illoqariippassuulluni, anaanaga qatanngutigiit arfineq-pingasuunikuugamik illoqariipparpassuit, illoqarpassuakka. Taanna ataatsimoorneq decembari, ja, kialaartoq. Anaanakkut immaqa tutinnerulaarsinnaallutigu unnuakkut nuulluta iteqatigalugit, tamakku eqqaamasat nuannersut. Juulli, taava qanoq eqqaamasaqarfigivit? Juulli ilaqutariippassuulluta, ataatsimoorluta, tigooqqaannerit, taava ilaannikkut nammineq sanaatsinnik assassorluta, immaqaluunniit kaageeralioqatigiinnerit, immaqa uagutsinni, imaluunniit aanaakkunni, imaluunniit, qanoruna. Eqqaamasarparpassuupput nuannersut, illoqariippassuulluta ataatsimoornerput aanaap kalaallisuut piareersarneri. Taava kalaallisuut tamaavimmik aanaakkunniittarnikuupput, ila ilaqutariipparpassuit, anaanakkut qatanngutigiipparpassuit, illoqariipparpassuit, ilumut aanaat qassimmita sananikuuai, sanaannikuuaatigut, ulluinnarsiutikamiit, kalaallisuut piareersarneri, eqqaamanngilara sapaassuarmi kalaallisuartarnikuunerluta, kisianni juullikkunni kalaallisuartannguatsiarpugut. Imaat pisoqartarnikuunermut eqqaamasakka killeqalaarput. Kisianni tassa pikinerit kalaallit kaagia, aanaat kalaallit kaagilioraangami soorlu opskrifteqarnani itummani atorlugit qajuusat sukujuit, opskrifteqarnani ugguartarpunga uanga ilikkanngitsoorakku taanna, kisianni nukkamma taanna ilikkarnikuuaa opskriftia qamaniippoq. Ilaanikooriarluni imaat sanasarpoq, kisianni akuttulaarpoq, kisianni tassa pigivaa taanna. Taavalu saakkuliornerit, taakku saakkut parnarsualerlugit, seqquluttuaralerlugit, appelsiinalerlugit. Taakkua aamma ilikkanngitsoorpakka, kisianni tassa ingerlateqqikkusunnaqaat taakku. Ingammik aamma utersaarnartarnermik naamallugit, nerillugit. Soorlu Blok 1-imut uterluni, Blok 1-imut iseraanni imaat. Aana oqaasia siulleq. Nerivit. Tamakku. Ja, nerivunga soorlu. Kaageeraqartoq. Mamakujuttut, sukkuaqqat. Iseraanni soqartuaannartoq, kaffiteeqarpoq, aamma rib imaattoqartuaannarpoq, blandet saft, safti aappaluttoqartuaannarpoq. Arlaat isersimajuaannarpoq. angakkut, ajakkut, uagut, illoqqa arlaat. Eqqaamasaq nuannersorujussuupput. Utersaarnaqaaq aamma. Ullukinnermi arlaannik aamma eqqaamasaqarfigivit? Ullukinneq imatut eqqaamavallaanngilara. Imaassinnaasoq uku inersimasut, meeraagatta inersimasortagut utoqqartagulluunniit ingerlattarsimassagaat uanga imatut eqqaamavallaanngilara. Juulliunerusarpoq naalagiarnerit, sapaassuit, orpiliarnerit tamakku ullukinneq imatut eqqaamarujussuanngilara. Imaassinnaavoq ulloq taanna kalaaliminertuuttarsimassasugut. Eqqaamavallaanngilara kisianni. Juulli aqagukkaangat, immaqa amerlasuusugut eqqaamasaqarsimassuugut. Juulli aqagukkaangat arlaannik eqqaamasaqarpit? Juulli aqagukkaangat ulloq taanna kingulliartarpugut. Pissutigalugu anaanakkut meeraagallaramilli una ileqqoq ingerlannikuusaa ajoraluartumik massakkut uninnikuuvoq imaluunniit unikkallarpoq. Anaanakkut meeraagallaramilli 23. decembari pinnersaariarlutik taava unnuaq eqqarsiortarnikuupput Tuppiakkunni, akkaakkunni, juulli aallartillugu taamannak. Taava ilaqutariit tamaavimmik taakkununnga kaasarnikuuvugut, uanga meeraallunga imatut eqqaamavara 23-ani kingulliartitaasarnikuuvugut. Sininnaveernartorujorujussuuvoq nalunagu unnugumut akkaakkunnukartussaalluta. Kisianni tassa kingulliarniartarpugut. 23-ani unnuaq qeqqanngitsoq akkaakkuliaasarpugut ilaqutariippassuulluta. Taava meeqqat unnuaq qeqqanut tassa tussiartarpugut orpiliarluta. Taava meeqqat, orpiliartarpugut aamma immaqa naamik asuki. Tussiaannartannguatsiarpugut. Taava kisianni meeqqat poortugarsiuaannaavipput marluk. Aappai Piap alersersualiai. Taava aappai pinnguit. Taava alersersuit siulliullugu tunniuttaramigit. Nalunaq ajorparput alersersuaasut. Imatut ammaannariarlugit tullia, nalunatigut tullia pinnguaasoq. Taanna ileqqoq anaanakkut meeraagallaramilli taanna ingerlavoq. Naluara 1900 qassimi aallartissimanersoq. Igasukkut aatsaagikkut, anaana aatakkui igasukkut taanna nassarnikuugunarpaa Maniitsuminngaanniit 1903-mi maanga nuukkamik. Maniitsuminngaanniit naluara taanna nassarsimanera kisianni tassa eqqaamasat taanna anaanakkut meeraallutilli. Taanna ileqqoq 23-ani unnuaq qeqqarsiorneq unnuaq qeqqanut juulli aallarnerlugu. Taava anaanakkut kamittaartarnikuupput qatanngutigiit arfineq-pingasut Aanaaminngaanniit. Taava Inspektør Baggenimi Aanaakkunninngaanniit Piiakkunni qanittuararsuuvoq ikaartarnikuupput qeraarpalaaq kaminut taava atorlugit silataartoq apisoq imaluunniit aputeqartoq tassa ikaartarnikuupput. Anaanama uanga aamma puigukkiunnikuuara imaat. Anaanama puigukkiunnikuuaa una ataaseq. Kingullianngitsoorsimagami taava Aanaakkut itersaqattaarsimagaluarpaa anaana. Itertinngitsoorsimagamikku. Itileriallaramigooq 24-ani ullaakkut. Naa unnia ajooq arajutsillugu taanna unnuaq qeqqarsioqatigiinneq ukiunaavillugu utaqqinikuulluni taava itinngitsoorluni taanna puigukkiunnikuuaa anaanap. Tassa eqqaamasat taanna nuannersoq. Nuannersorujorujorujussuaq. Qanoq sivisutigisumik taava peqatigiittarpisi 23-ani unnukkut? Immaqa aqqarngup missaani akkaakkuliaagutta taava piareersarujoorluta kaffitit, kaageeqqat, unnuaq qeqqanut tussiariarluta, puujaariarluta taava tassa angerlartarnikuuvugut immaqa ataatsit marluk missaanni. Taava juulliaqqami ullaakkut sinissinnaalluta. Juulliararmi qanoq eqqaamavit? Juulliaraq eqqaamavara meeraaninni ullaakkut iterutta poortugaq ataaseq ammaqqusaavarput. Poortugarpassuusarnikuupput. Poortugaq ataasiinnaq kisianni ullaakkut ammartarnikuuarput. Taava sinneri unnukkut orpiliareerutta. Uagutsinniissagutta uagutsinniiginnartarput. Taava kisianni Aanaakkunni nukassagutta tamarsuisa nassarlugit orpiliareraangatta. Taava blok 1-imi juulliararsioraangatta aanaakkunni illuarariippassuit angakkut imaat ajakkut orpiup ataa poortugarpassuusarlutik. Taanna nuannersoq. Tassa juulliaqqami ullaakkut iteraanni tassami sinitsitaasarpugut tassami unnueqeqqarsioqataasaratta. Taava iteraangatta ullaakkorsioqatigiinnerit tamakku eqqaamasat nuannersut. Taava kingorna inuusuttunngulerlunga anaanap aallartippaa, 24-ani ullaakkorsioraangatta immaqa ulloqeqqata missaani unnueqqaarsiornikuugattami ulloqeqqata missaani, aqqaneq ulloqeqqata missaani ullaakkorsioraangatta nerrivimmiittoqartuaannarpoq poortugaaqqat. Taava uanga immussuaq mamarisara, imaattoq kajortuuvoq qanormaa myseost. Manngertoq kajortoq norskit immussuaq mamarisorujussuugakku taanna, taannaasarpoq. Taava ullaakkorsiornermi mamarisagut poortugaaranngorlugit. Taava eqqaamavara aamma ataatagigaluara puiaanikuusoq saarulliit panertut. Soorlu taamannak. Tassa peqalaartarluni ullaakkut, ullaakkorsioraangat 24-ani. Naalagiartarpisi? Ja, meeraagatta naalagiartarnikuuvugut, aanaap pingaartinnikuuaa taanna naalagiarnissaq. Naalagiartarnikooqaagut nipaarsaarnersuaq, uernarnersuaq, aatsaarnersuaq meeraalluta. Taava inuusuttunngulerluni eqianakujukkaluarluni kisianni aamma nuannerluni juulli taamani aallartillugu. Sapaassuarmi naalagiarneq siulleq soorlu juulli aallartittutut misiginartarpoq sapaassuarmi, imaattorani, qanormaa. Naalagiaraanni tassa misigisarpunga taanna aatsaat tassa juulli aallartissinnaallugu. Naalagiarnerunirujussuunikuuvugut meeraalluta inuusunnerullutalu. Kisianni inersimasunngorlunga uanga naalagiarpallaanngilanga qangatut. Qimaamilaarnikuuara taanna. Kisianni naalagiaraangama, iluaq, soorlu tussiarpalaaq, kialaaq, taanna imaattoq. Qanormaa. Nuannersumik juullimi aallartillugu. Uima pingaartinneruaa taanna. Sisimiunut meerartaqanngikkallarluta soorlu Sisimiuni juullisioriaratta. Uanga naalagiarnissara sinikkusunnerugama soorlu uiga kisimi naalagiarluni. Taassuma naalagiarnissaq pingaartinneruaa uanninngaanniit. Eqqaamasakka nuanneqaat kisianni inersimasunngorlunga meerartaqalerlungalu naalagiarnissaq taamarsuaq pingaartippallaanngilara. Juullimi erinarsuutit suut puigukkiunnikuuigit? Juullimi erinarsuutit ataatama tassa pingaartitaa decembarip aallaqqaataani aallartinnissaa immaqaluunniit novembarip naalernerani sapaassuaq siulleq tassaniippat sapaassuarminngaanniit imaluunniit decembarip aallaqqaataaninngaanniit juullisiutit appinnissaat taavalu juullerpaluttut saqqummernissaat, sapaassuarmi imaluunniit decembarip aallaqqaataani pingaartittarnikuuaa ataatap taanna. Siusinnerungaatsiartukkut appittoqaraangat raatiukkut imaluunniit pisiniarfinni saqqummiaarujussuaraangata akerlerisarnikuuai, ataqqisorujussuunikuuaa taanna sapaassuarmi taavalu decembarip aallaqqaataani aatsaat aallartinnissaat. Puigorneq ajorpara aggustimi Brugsenimut pisiniarlunga ammartakkat puiarneqareersimasut takunikuullugit ataatama eqqaagakku ataata: Naa, naa, naa. Kisianni tassa ataasiaannarlugu taanna aggustip naalersoq ammartakkat saqqummiaarujussuarsimagaat. Siuserujussuarput taanna. Tassa juulli sivisusarpoq kisianni aamma taamarsuaq sivisutigisumik aallartinnissaa ataata taanna akerlerisarnikuuaa, uanga aamma taanna pingaartilaarpara. Juulli aallartittarnissaa, juullisiutinik tusarnaalertarpugut aatsaat sapaassuarmiit imaluunniit decembariminngaanniit. Silatangiaanerimmi? Silatangiaasarnikuuvugut meeraalluta. Ja, anaanakkut aamma meeraagami silatangiaasarnikuupput. Anaanakkut meeraagamik imaattulerlutik qanormaa. Qanormaa taasarpa, puigortoorpakka kisianni naneruarfilerlutik silatangiaasarnikuupput. Meeraalluta uagut eqqaamanngilara naneruarfeqartitaasarsimassaagut anaanakkut immaqa ilagigaangatsigit aanaakkunnut silatangiaanerit allallu. Puigorneq ajorpara Ilulissani nammineerluta silatangiaagatta, kinaluunniit meeraavugut, eqqaamanngilara kina ilaginerlugu. Juullisiutit alanngaarsinnaannginnatsigit Tisse Skovborg atorlugu. Pinnappugut. Texas Cowboy Amerikami. Nuann. It's bright and out where I am now. I can almost tell the stars from the satellites. I lost sight of all that matters in my heart. You can always wish for more on December nights. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara qammataasat malillugit angerlarlanga. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara qammataasat malillugit angerlarlanga. It's white and silent all over town. I can only hear my footsteps on the ground. I'm alive with the snow that's all around. You can always touch my heart with this simple sound. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara qammataasat malillugit angerlarlanga. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara qammataasat malillugit angerlarlanga. Ulla, inersimasunngoriartornernut periaritta, angajoqqaat qimallugu juullisioqqaarnerit qanoq eqqaamavigit? Angajoqqaakka qimallugit juullisioqqaarpunga. 14-inik ukioqarunarpunga. 14 missaani ukioqarpunga. Taamanikkut Maniitsumi najugaqarpugut. Angutaatiga taamanikkut Kangaamiormiuugami. Taava Maniitsuminngaanniit Kangaamiunut juullisioriarnikuuvunga. Tusaamasara taanna juulliaqqami ullaakkut iteraanni silatangiaarpalaaq. Taanna misigivara, aa, nuannersorujorup misigisaq puigunaappoq. Inuusuttuaraaraavunga. Taava kisianni eqqaamavara ullaakkut iterama uillunga, taanna ulloriaq orangiaq kisima qaammaqqutigalugu taamanikkut angutaatigisama ataataa kaffiliortoq, kaffisunni silatitsinni tussiarpalaaq Kangaamiuni. Naannuan pilluarnaq qassit missaanniua, immaqa tallimat missaanni, arfineq missaanni, ullaaralaaralaajuvoq. Taava igalaakkut itsuarlunga, silatangiaasut tussiartut. Naak eqqaamasat nuann-, taamanikkut nuanningaarmat. Oqarnikuuvunga uumatillunga taanna misigeqqikkusoqaara Kangaamiuni juulli. Juulliat nuannersorujorujorujussuuvoq. Taakku katersortarfimmi ullaakkut arfineq-marluusoraara, arfineq-marlunuusoraara tigooqqaassimasut orpiliariartortannguatsiarput. Taava iserlunga katersortarfimmunnguatsiarpoq. Orpik, taava orpiup ataata poortugarujorujorujussuit, makkua nutseraanni karsit, soorlu tigooqqaassimasut, taakku tunniussassaat, taava ammaraanni qanormaa, qajuusat, seqquluttuaqqat, kaffit, kaageeqqat, tamakkua taamatut imminnut tunillutik. Taamanikkut eqqaamavara iserama soorlu orperujorujorujorujussuaq, immaqa taamarsuaq angitigikkaluarpoq kisianni iserfiga orpik poortugarujorujorujussuit taanna ataatsimoornerat, ataqatigiit tassami atanerat Kangaamiormiut taanna nuannersorujorujussuuvoq. Qaqugu misigeqqikkumaarnerpara kisianni misigeqqikkusoqaara. Uumatsinnut ikkussimarpat ippat? Ikkuppoq assorujussuaq ikkunnikuuvoq. Nuanningaarmat, imaat, anaanakkut oqaluttuaraangami meeraallutik juulliat, allaannginnami taanna misigalugu. Qanga juulli taanna. Anaanakkut qatanngutigiit arfineq-pingasuugami meerarparpassuit juulli allaaneruvoq taamanikkut. Immaqa oqarusunnarporluunniit kialaarneruvoq taamanikkut. Anaanakkut oqaluttuarisarnikuusaat tamakku juulli qanga soorlu taanna misigalugu. Anaanamut oqarnikuuvunga meeraagassi juullerli soorlu juullersi soorlu misigalugu. Puigunnikuuara taanna. Inersimasunngoriartorninni illit nammineq juulliseertarnitit ilusilersoriartorpit? Inersimasunngoriartorninni, ja, allaanerulaarpoq pinnersartariaasera, inuusunnerullunga immaqa mutiunerulaartoq. Anaanakkunni ataatakkunniit allaratta meeraalluta inuusuttuullungalu pinnersarujorujorujussuartaratta siaartartulersorluta meeraalluta qiortakkagut suliagut taakkua, 23 nivinngaassoraangatsigit oqaluttuat taakku, aajuna aleqaara, sisamanut ukioqarluni uani meeqqerivimmik sanaava taanna uaniittarpoq. Oqaluttuat taakku kisianni nuannertuaannarluni, puiaarujoorluni, juullisiutsit tusarnaarujoorlugit, nivinngaassuilluni pikerujoorluni, qalipaatigissoq pinnersaaterparpassuit, taava uanga nammineq initaarlunga juullisioqqaalerama soorlu qaqortuinnaaniakujullunga. Immaqa qalipaatinik qatsussilaarsimallunga. Pikerujorujorujussuarnerit. Kisianni soorlu inuusunnerullunga taamarsuaq pikivallaarnanga mutiunerulaat. Taanna aamma aqqusaarnikuuara. Kisianni massakkut aamma meerartaqalerlunga nammineq juullerput soorlu ataataga anaanagallu takusinnaavakka soorlu meeqqamma suliai pingaartissuarpakka saqqummernissaai. Soorlu aqqaluuterput imaluunniit aleqaatitta sanaavi meeqqeriviup stuemi. Tamakkua paasisinnaavakka anaanakka ataatalu. Tassunga piartuaarpasippunga pikerujorujorujorujussuarneq aamma nuannareqaara. Ja. Nerisassat tungaatigut. Nerisassat tungaatigut meeraanerulluta inuusuttuunerulluta tuttut, umimmaat, appat, siatat. Taavalu anaanap risalamandeliaa. Ilumut aamma mamarisara anaanap risalamandeliaa. Taavalu eqqugassaqartuaannaavilluni. Siulerartorpallaarnikuunngilagut, joo, ilaanni siulerartortarpugut imaattoq. Anaana siuleraliortarnikuuvoq imaattunik. Uiluinnik, qanormaa uiluit, kammuslingit. Kammuslinginik gratinererlugit mamartorujussuarnik. Taava kisianni siulerartorsimagutta taava imaattut ukua qanormaa tuttut umimmaallu taava risalamande qaaliivilluta qaarluta qaartaratta. Taava soorlu siulerartorpallaanngilagut immaqa aamma mamarinerusarnermik tuttut umimmaat appallu. Taava kisianni aamma inuusuttunngorarlunga inersimasunngulerlunga qeerlutuut imaattut qanormaa aamma flæskesvær. Flæskesteg. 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 Tamakkua aamma, tamakku qallattaalerpoq. Kisianni qeerlutuujunerusoq. Ippigeqqaalaarnikuuakka, kisianni soorunami qerlutut mamareqaara, kisianni ippigeqqaalaarnikuuakka qallunarnigilaarlugit. Kisianni tassa juulli manna uanga nammineq aamma misilikkusuppara qerlutuuliorlunga, misilinnikuunnginnakkuluunniit. Tuttup umimmaallu taakku ulluinnarsiutigippajaarnerusarpagut, kalaaliminernik nalinginnaasut taava allanik akulaarlugit misileraanni massakkut ingerlaterujoorpara aamma imaat ataatannguara imaat toqunikuugami. Taava ukiut massakkut juullip pingajussaa ataataqarnata juullilerpugut. Juulli siulleq siornaakkunni eqqaamarpianngilara immaqa aliasunnermik. Taava juullip aappassaa siorna Sisimiuniikkatta uima ilaqutaani meeqqagut nassarlugit. Taava massakkut pingajussaa oqinnerulaartutut ippoq, soorlu pikinerulaarsinnaallunga, misileraanerulaarsinnaallunga nerisassanik, qangami Pisiffimmi ruuat, kujataaneersoq ruuat neqeroorutaasut piseruloorpunga sylteralunga, uffalu ussernikuunagit, soorlu misileraaneq ataatagigaluarpoq aamma misileraasorujussuunikuugami. Tassaniippunga massakkut. Ileqqut nutaat, assigiinngi nerisassat nutaat, allanngortoqalaarpoq ataatap toqunerata kingorna. Nammineq ileqitartaarputit, meeqqiorpusi. Meerartaarluni juullip isimaa qanoq allanngorpa? Meerartaqalerluni mikisuuteqarluni juulli nuannernerusutut ittarpoq uanni. Piukkussinerit, pikinerit, meerartaqarluni juulli nuanneq. Soorlu orpeeqarsiniaqatigalugit, silami orpeeqalerluta, qulleeqalersorluta, nissiaqqat nasalerlutik, kuuap qatserlutik, soorlu meerartaqarluni pikinarnerusutut ippoq. Taavalu decembarimi atorlualaarlugu nissiaqqamarserput qaa nerisatik nungoriakkit tamakkua. Tamakkua atorlugit soorlu qasugaluarluni sininnaveerpat. Takuuk nissiaqqamarsertarput maanna soorlu taamannak. Taava aleqaatitta nammineq immaqami Eqerivimminngaanniit nassatarivaa. Poortukkanngooq, naalaanngikkaannigooq poortugamillilaartarpoq. Naalakkaanni alleqqilaartarpoq. Taanna meeqqaninngaanniit immaqa nassarpaa uagut nammineq eqqaanngilarput. Kisianni atorlualaarparput. Aamma takuuk immaqa poortukkat milliallapput. Taava tassa naalapallattarput. Taanna atorlualaarlugu iluarpoq. Orpiup ikinnera assigisaallu ukioq manna. Orpiup ikinnera tassami alakkartuaannarparput meerartaqaleratta qamuteeqqanik imaluunniit kuuap qatsilerlugit, nissiaqqat nasalerlugit, uagutsinniit pisulluta orpiup tungaanut, orpik ikinnera meeqqat peqatigalugit imaat. Nuannerpoq soorlu nissimaap nuinissaanut kissumiarluni, piukkussilluni, kutaartinnissaa imaluunniit assileqatigiinnissaa tamakkua eqqarsaat allaanerujussuupput. Kisianni aamma nuannerluni, pisassaqarnarneruvoq kisianni aamma iluarluni nuannerluni. Siumut pilersaarusiornerit soorlu meeqqerivimmi qiortaajartortussaavugut atisaarassaat juullerpaluttut errorlugit pikilluni tamakku kaageeralioqatigalugit soorlu pisassaararparpassuit kisianni nuannersut. Makkummi qanoq takorloorpit ukioq manna 23, 24 juulliaqqamik sussavisi? Tassa taanna pisinnaaguma uterteqqikkusulaaraluarpara 23-ani juulli unnuaq qeqqarsiorneq. Kisianni aamma anaanaga oqarami ataata imaat, ataataarukkattali nutaanik ileqqutaarnissarput qanoruna, nutaanik ileqqutaartariaqartugut. Ataata uumagallarmat makku ileqqutoqqat angujuminaannermik, ataata isumagisaa amerlasoorparpassuugamik, qanoq pinnersassanersugut, nerisassasugut, eqqarsaatiginngisaannakkagut, qerititsivimmituuteqarnissaq juullimut, orpiit soorlu sukujuit, angujuminaannermik ataata assut. Taava anaana oqarpoq imaattoq ileqqut nutaat tassami nutaanik nutaanik qanoq oqartarpat, ileqqoqalerumaarpugut. Taanna suli nassaariniarsarilaarparput sunaasinnaava. Kisianni nukkama aallartilereernikuuaa taanna ataatama uumagallarmalli nukkannukarluta qiortaajartorneq. Taanna ileqqunngornikuuvoq nukkannukarluta qiortaajartorneq. Taava uagut sunaassavamita. Nuannarisarakku aamma ileqqutoqqat, ileqqoqarneq. Ataaseq marluk pingasut, angisuut annikitsut. Kisianni taanna anaanap ingerlatiinnarpaa ullaakkut poortugaarannanneq. Soorlu taakku annikitsunnguit taakkua suli pigivagut, kisianni makku annertuut allanngorarput. Tassami allanngulerput. Ataata angujuminaannermik. Aamma meeqqat mikipput, ila? Ja. Suu, mikipput. Taava ileqqut nutaat suussappammita. Eqqissivilluta tassa pikerujoorpugut, meeqqat peqatigalugit, panipput aappaagu atualissagami Santa Luciaassaaq meeqqani. Tamakku tassami ileqqut nutaat nassaassajunnarsivavut arlaannik, arlaannik uagut nammineq pigisassatsinnik ingerlateqqitassatsinnik. Kisianni suli una eqqarsaatigivara unnuaq eqqarsiorneq 23-ani ukiorparparpassuit ingerlanikut iluatinnaraluarnermik. Anaanakkut ataata uumagallarmat ingerlateqqikkaluarpaat kisianni unittoorami. Naluara taanna aallarteqqinniassanerlugu immaqa taanna ingerlattarnikuunera ilaqutariippassuit, illoqariippassuit. Taava massakkut uagut immaqa aallartikkutsigu tassami qanormaa taasarpaat nammineq ilaquttat tutoqqakka ikinngutsit kammalaatit immaqa taakku peqatigalugit asukiaq naluara. Kisianni uggorilaarpara uninnikuunera nuannernermik eqqaamasat. Ulla, illuatungaani aamma juulli artornarsinnaasarpoq. Juulli artornannginnissaa ilinnut qanoq pingaartigiva? Nalliut aallartiinnaavit siumut qiareerluni. Ima sapaassuarmat tassaniippunga. Nakkarfeqarpunga, qiavunga, tikilluaqquunnarlugu tamatta annaasaqarnikuuvugut qanigisaq qaninnerumaaq ungasinnerulaaq tamaavik annaasaqarnikuuvugut. Taava ataatannguara eqqarsaatigalugu ila qaninnerpaaq asasara. Pikkunartumik aallartippoq sapaassuaq. Qiaruloorpunga. Kisianni aamma qiareerluni, iluaq, taava soorlu qiareerluni, aliasoreerluni, nå, juulli aallartinniarli. Taava sapaassuarmi ullaakkut ima meeqqat peqatigalugit ataataga naneruutileriartorparput uigalu meeqqallu sisamaalluta. Pisinikuunnginnama tamakkua ilivernut ilineqartartut naneruut. Fyrfærdslysinnguaq imaat Krukki putuuginnariarlugu ikumaguni naammapput taamaattunnguamik ilisilluta. Aammaluunniimmi ullaaq taanna ammukarlunga imaat meeqqat kingulliulluta ammukaramik. Taava inimiittut igaffimmiillunga kaffisussallunga raatiu ikillugu, imaattoq, qanormaa, naasut tamarmik toqorfianni appittoq. Igaffimmi kisima qiaqqaalaarpunga nipaqarnanga qulliit kanakkaapput. Taava inimut appakaallunga meeqqat malussarittarnermik nipaqanngikkaluarpunga tarrajulaarpoq ullorissat kisima ikumapput naneruullu. Inimut appakaakkami ernerput pingasunik ukiulik ingerlaannaq aperevoq: Anaana suit? Taava oqarlunga: Anaanaana maqaasisaqarluni qullililaartoq. Kisianni pilluarpunga, pilluartipparsinga. Ernermut eqeriarlunga oqarami: Anaana uanga aamma pilluarpakkit. Attortinnarpoq tamakku meeqqat asanninninnguit. Annaasaqarnikuuneq kisianni inuuneq ingerlaqqittariaqartoq. Nalliuttut Pikkunartarput annaasaqarnikuulluni. Nuannersumik peeriaratta. Ja. Juulliaqqami iternissassunnut qilanaarpit? Juulliaqqami iternissatsinnut qilanaaqaanga. 23-ani meeqqagut arfineq-marlunut innartaramik. Tassa innarteriarlugit pikissaagut uigalu. Imaammat anaanakkut nugaralu naluara suli paasinngilara kikkuussanerluta, kisianni tassa uagutsinni pinnersaalluta pikilluta. Pikinissannut qilanaaqaanga, ullaakkut iternissatsinnut meeqqat ammukarnissaat, orpiit takulerunikku, siaartartut, poortukkat. Qilanaaqaanga assorujussuaq. Aamma oqarpunga tassa juullip pingajussaa ataataqarnata imaallunga juulli siulleq aliasoriarluta, juullip aappassaa allameeriarluta massakkut pingajussaa juullissamaartupilupilussuuvunga, juullissamaaqaanga. Qangatullu taanna pinnersartarneq soorlu taamaakkusullungaluunniit pinnersarlunga siaartartulersorlunga suna tamaat gangi igaffi ini suna tamaat pinnersarlugu. Qilanaaqaanga, qilanaarujussuarpunga. Massakkumi juullisiutinik tusarnaartarpit? Ja. Juullisiutinik YouTubekkullu, Spotifykkullu tusarnaartarpunga ima ingammik ullaakkut radio ikillugu imaluunniit ima YouTubekkut juullisiutit apperiarlugit. Kaffisorusaarlunga tusarnaarusaarlugit meeqqat peqatigalugit ullaaq eqqissiivilluta aallartillugu. Kissalaarnera nuann' meerartaqarluni aamma. Ulla, juullip pilluarnartui misiginissaa qanoq pingaartitsigivit? Juullip pilluarnartui. Asanninneq, ataatsimoorneq, juullimi kinannguugaluartorluunniit nalusaq saneqqukkaanni juullimi pilluarit. Sapaassuarmi pilluarit, kissalaarneq taanna juullip pilluarnartui. Pilluaqqusineq, qujamasunneq, ullaakkut iteraanni ajorani peqqilluni qujamasunneq, unnuk innaraanni meeqqat innartikkaangakkit aamma taanna eqqaasarpara, ullormut nuannersumut qujanaq. Taamatut oqartuaannarpunga ulloq qanorluunniit pikkunarsimatigigaluaraangat nuannersoqartuaannaavippoq ullormut. Ullormut nuannersumut qujanaq, anaana pilluartipparsi, tassami pilluartippatsigut, ilissi maaniikkassi pilluarpugut tamatta soorlu. Juullip pilluarnartui nuannersui kikkut tamarmik pilluarnissaat kissaatiginaqaaq assut amigaateqartoqarnani. Ilaquttat ikinngutit nunaqqatigut tammaavissi tamannguassi juullisiorluarnissassinnik kissaatingaarpassi, neriuppunga iterluarlusi ulloq atorluarumaarissi. Asanninneq, kialaarneq, nalunngisat, saneqqutat, nalusat tamaavisa juullimi pilluaqqullugit. Pilluaqqusineq, qujamasunneq neriuppunga misigiumaarissi juullikkunni tamannguassi. Juullisiorluarisi. Iterpunga tusaallugu qeqarpara. Tusarneqaaq, nuanneqaaq ukiumi. Anifunga silarsuaq alianai. Takullugit pavani arsarnerit. Alutorisaqakka, nuannarisaqakka, nunannguatta. Iserpunga illumut kialaa. Igalallu iluneri kusanaqaat. Ikumavoq nanerup kissalaa. Silataani ullorissat pavani. Alutorisaqakka, nuannarisaqakka, nunannguatta pinnersatigaa.